Eh bien, l'exercice 2. Il me donne, alors l'énoncé, soit la fonction de production y égale. Mais y maintenant, on a utilité. On a y égale 4k un tiers, ainsi de suite. Notre fonction de production, le producteur a une fonction de production. Il va produire une quantité Y à travers un ensemble de facteurs. On se limite au micro 1, le capital, le travail à KH. D'accord? Voilà la forme donc, de cette fonction de production avec L, c'est la quantité du travail, K, c'est la quantité du capital. شوفوا مليح l'exercice. L'exercice فيه قداش من partie. فيه شوفوا مليح فيه deux parties في l'énoncé. On a une partie 1 et une partie 2. La partie 1, يقول لك on se place à court terme. ديما قرا مليح l'énoncé نتاعك. Ou la partie 2, يقول لك on se place en long terme, يعني en longue période. Très bien. شنو الفرق؟ الفرق في التريتمون de l'exercice. في les astuces باش نشوفوهم توا. À court terme, ديما يعطيك capital égale une constante. هذا هو le court terme. ديما le capital, il est égal à une constante. في longue période, le capital le travail زوز varie. D'accord? حتى واحد فيهم هو constant. هذا هو أول remarque نقولها لكم. Donc, on est placé à court terme. Donc, à court terme, K, c'est égal à K0, c'est égal à 8. Très bien. Eh bien, la première question, petit a, déterminer la quantité optimale de travail en fonction de Y. Il cherche la quantité du travail en fonction de Y. شو تعمل انت وقتها؟ أول حاجة تعملها شوفوا مليح. Donc, puisque à court terme K égale à 8, eh ben, direct تمشي les fonctions de production تاعك. أول حاجة تعمل هذا أول réflexe. Quel cas هذيك les fonctions de production, tu vas la remplacer par 8. Voilà. Donc, 4 fois 8 à la puissance 1 tiers fois L à la puissance 2 tiers. L تقعد variable. Voilà. Donc, on a 4 fois 8 à la puissance 1 tiers. Sauf tout 8 à la puissance 1 tiers, qui est à 2. D'accord? Donc, ça donne 4 fois 2 fois L à la puissance 2 tiers. Ça sera Y égale 8L 2 tiers. علاش مادام عملت هكا؟ هذه هي la fonction de production à court terme. شفتوا هذه c'est la fonction de production à court terme. Voilà. أول حاجة نخرجوها ما عادش نخليوها fonction هكا en fonction de K. Je remplace la valeur de K et j'ai la fonction de production à court terme. B. À partir d'ici, on va tirer L. خاطر هذا هي المطلوب قال لك déterminer la quantité optimale du travail en fonction de Y. Donc, L, هاي هوني, on va la chercher à partir de cette fonction. Donc, L, l'exposant تاعها 2 tiers, ça donne Y sur 8. انا l'exposant قلقني خاطر نحب L ما نحبش انا L à l'absence de tiers. نفس l'astuce اللي خدمناها قبل. Donc, fois l'inverse هوني. Donc, de ce quotient. Qu'est-ce que j'aurai alors? J'aurai L égale Y sur 8, le tout à la puissance 3 demi. Et c'est fini. Voilà, on a répondu à cette question à travers cette petite démarche. واضح شو عملنا؟ Donc, à court terme, tu remplaces la valeur de K في Y. Voilà. عندك une nouvelle fonction de production à court terme. هي في شوية الباز. خرج منها L. Et c'est simple. هذه petite A. Petit b, sachant que le prix unitaire du travail, partie les prix, W, c'est le prix du travail égal à 20. R, le prix du capital, c'est égal à 2. D'accord? On va noter. On note les données internes. Donc, petit b, il me donne R égale à 2, W, c'est égal à 20. D'accord? Et qu'est-ce qu'il cherche? Il déterminer la fonction du coût total, du coût variable, du coût fixe moyen, du coût variable moyen et du coût marginal à court terme. قلت لكم أنا جبت لكم examen type. donc هذايا ديما نطلبوهم في الإكزامان. ركزوا معايا. هو بالوحدة إذا خرج الكو توتال
راهو الباقي كل ساهل، ما تقولش يا هذا كل باش نخدمه ساهل إذا خرجت الفونكسيون دو كو توتال صحيحة. أنا شنو نعرف؟ أنا نعرف الكو توتال اللي هو سيت إيكال كوا، مش ار كا بلس دبليو ال، هذا لو كو توتال. لكن أنا أكور تيرم عندي كا زيرو، هذه أول حاجة لازم نعرفها. ونعرف أنا افيك زد، مزيد كي خرجت أكور تيرم ال هي إيكغيك سور 8 لو تو على بويسونس 3 دومي، هذوما خرجناهم. باهي كيسكو جوغي؟ هيا جو remplace في الكو توتال. جوغي ار، نعرف دونك سي 2، والكا زيرو اللي هي 8. دونك هذه أول حاجة جو remplace لي فالور. دبليو سي 20، والآل نعرفها جو فيان جوست دو لا ديتيرميني، مازلنا كي خرجناها شوفوها. جوست جو remplace هاك y sur 8 كلها على بويسونس دونك 3 demi. داكوغ؟ باهي à ce niveau شو باش نكتب أنا؟ نبدأ نسهل شوي. ça sera 2 fois 8 هي 16 plus bien sûr عندي 20. هذه l'exposant شفتوا 3 demi on va le faire en haut et en bas. Et bien ça sera y à la puissance 3 demi sur 8 à la puissance 3 demi. Juste حاجة واحد يكون attentif شوية ويعرف كيفاش يخرج الفالور نتاعو. Et ben ça donne 16 plus. Alors كأن تو باش نحرق مرحلة هو وريتو لي فالور هذوما، انت بالكالكولاتريس تحسبهم. تو سامبلومون تلقى روحك 20 فوا 0,44 تعطيك 0,88. نحسبوا لي فالور ونخليو الإيكغيك بيان سور à la puissance 3 demi. Et voilà notre coût total il est là. ها وحدة هذا ما في حتى شيء à court terme. Donc نعاود نقول لكم RK 0 plus WL. Le 4 tu le remplaces par 8. الار تعرفها ودبليو تعرفها تو لي رومبلاس، والال مازلنا كي خرجناه هاكا حطيناه. ويلا شويه هكا ديمونستراسيون صغيره نتاع لي زيكسبوزون ترد بالك وتحسب. كيسكو جو ريمارك؟ جو ريمارك اول حاجه اللي الكو توتال في اون بارتي كونستانت اي اون بارتي فاريابل، هذه اول حاجه لازم تعملها وتقول هذا مالا هو لو كو فيكس، ايوا، وهذا هو لو كو فاريابل. دونك لو كو توتال توجور il est composé de deux parties. Et là, j'encadre notre résultat, bien sûr. Et à partir d'ici, on va chercher. قال لي هو chercher le coût variable, le coût fixe moyen, ainsi de suite, et le coût variable moyen. يلا نبدأ. Donc, si on va déterminer le coût, par exemple, le coût fixe, هاكا عرفنا. قلنا le coût fixe c'est égal à 16. D'accord? Le coût variable moyen. La formule هي شنو؟ كل ما هي moyen, là, c'est coût variable. Donc, sur Y. D'accord? انا لو كو فاريابل مشتوى برك قلت لكم راهو 0,88 هي البارتي هذيا اللي هي ال ديبون دو ايغريك. ها واش معناها فاريابل؟ واللي تلقاها كونستانت ما عندها حتى ايغريك هذاك هو الفيكس. اي با لو كو فاريابل سور ايغريك جوست باش تكتب 0,88 ايغريك 3 demi le tout sur y. Ça c'est le coût variable moyen. نعمل هنا ce sera 0,88 fois y. شفتوا هوني 3 demi والy هذايا باش نطلعها الفوق تولي moins 1. Donc 3 demi moins 1. D'accord؟ واضحة؟ كل ما نطلعوا الفوق سيني هو هوني 1 يولي moins 1. Ça donne directement 0,88 y à la puissance. 3 demi moins 1, ça donne 3 demi moins 2 sur 2, donc ça donne 1 demi. Et voilà notre coût variable moyen. Voilà notre coût variable moyen. Vous voyez le coût fixe. Mais on passe, مازال ما كملناش طلب مني زادة le coût fixe total. Ça y est, le coût fixe moyen. Le coût fixe moyen. هو لو كو فيكس سور إيكغيك. كل ما هو مويان تقسم على إيكغيك. لو كو فيكس ما هو 16 أقسم على إيكغيك. يلا هكا حضرته هذا ما في حتى شيء سهل. Qu'est-ce que je cherche encore? Il cherche le coût marginal. Le coût marginal à court terme. Donc le moyen ديما سهل coût marginal أي حاجة marginal que ce soit productivité marginale, utilité marginale, coût marginal أعرفوا راهي dérivée تخدم. Donc, formule est la dérivée du coût total par rapport à Y. D'accord? Elle est de la formule interne. Le coût total, je connais. Donc, notre coût total en bleu, surtout, je vais dériver par rapport à Y. C'est une addition. 16 هنا. Donc, ما فماش Y.
Eh ben, la dérivée de la constante, c'est un joli zéro. Je passe. L'autre partie, elle dépend de y. Je dirais la dérivée عادي جدا. Fili y ها هي. Elle dépend de qui? Elle dépend de أول حاجة le coefficient تاعي 0,88 وبعد نعملو 3 sur 2 fois y à la puissance 3 demi moins 1. D'accord? Donc voilà la dérivée du coût total par rapport à y. Ça va donner aussi donc بالنسبة لنا احنا نجم نحسبوها 0,88 fois 3 sur 2 تعطينا 1,32 y à la puissance 3 demi moins 1 qui va شفناها بكري هي 1 demi et voilà notre coût marginal bien sûr à court terme هذيك court terme et notre résultat il est encore là là هذه حضرناهم الكل هاو الكو فاريابل مويان والكو مارشينال والكو فيكس شفت ايش قلت لكم اذا كان خرج الكو توتال واضح الباقي كلها يسفي تحفظ لي فورميل وطبق الكو توتال نرجعش بكم برشا جوست اون رومبلاسي لي فالور معناتها كو سوا ار دبليو والكا زيرو والال بالفورم نتاعها يلا ان شاء الله واضحه الصوره وخليكم معنا مازلنا نواصلوا في الكيستيون سويفونت اللي هي petit c toujours dans la première partie de l'exercice 2 du producteur petit c à court terme يقول لي quel est le niveau de production quel est le niveau de production oui qui en courte période correspond au coût total moyen le plus bas سمعتوا مليح السؤال شنو هي le niveau de production معناها باش نلوج على y indirectement et en courte période correspond au coût total moyen le plus bas. Le coût total moyen le plus bas, qui fait pas le حكاية هكا, كأنه قال لك le minimum, d'accord? Le coût total moyen le plus bas, معناها tu vas faire la dérivée du coût total moyen par rapport à y, إذا ما تكون égal à 0. هذا وقتاش le coût total moyen il est au minimum. يلا نبدأ نفكر ساعة شنو نحب هذا. الكو توتال قداش الكو توتال نعرف ان هذه لا فورم تاعو y 3 demi plus 16 d'accord le coût total moyen هو bien sûr le coût total بكله على y معناها هذا ما خرجناش بكري باش خرجوش توا خاطر هو توا طلبوا le coût total moyen c'est-à-dire 0,88 y 3 demi sur y plus 16 sur y شفتوا هذا الكل je divise par y et j'essaie de simplifier إذا ممكن مثلا le coût total moyen هوني je remarque فما y ولا لا يلا شنو نلقى أنا نلقاها تولي 0,88 y à la puissance 1 demi plus 16 sur y بالطبيعة الناس كل راهي تبع فيا توا تقول كو توتال مويان مش هو بيدو لو كو فاريابل مويان وهذا لو كو فيكس مويان وكنت نجم نحطها من الأول بيان سور d'accord donc juste remarque هاكا كو توتال مويان هو la somme de ces deux le fixe moyen ou le variable moyen à partir d'ici الكيستيون اللي يحب عليها هو يحب يقول لي انت tu vas chercher y une quantité de y وقتاش وقت اللي الكو توتال مويان اللي هو هذا اللي مازلنا كي خرجناه توا داكور celui-là qu'on vient de tirer il est au minimum وقتاش حاجه في المينيموم راهي وقت اللي الديريفي نتاعها ايكال زيرو داكور كابتيو هذه donc le coût total moyen il est donc minimum si la dérivée de ce coût total moyen bien sûr par rapport à y est égale à zéro. Alors, ce qu'on va faire, l'étape interne, on va faire la dérivée de tout ça. La dérivée du coût total moyen par rapport à Y. يلا نحسبوها وبعد نشوفوا وقتاش هي égale à 0. Lorsqu'on dérive, comme vous remarquez, c'est une addition. D'accord? يلا on dérive كيف العادة ماهيش multiplication, addition, on a partie. La première partie, هيك 0,88 fois 1 demi y à la puissance 1 demi moins 1 معناها تطلع moins 1 demi. هذه أول partie. Deuxième partie, 16 sur y qui est 16 fois moins 1 sur y au carré. واضح ولا لا؟ 16 sur y, donc عندي هوني 1 sur y dérivé نتاعها moins 1 sur y au carré. À ce niveau, je trouve que هذا كله doit être égal à 0 ما ننساش 0 اللي نحشتي بها هذيك هي لا كلي تاع الخدمة الكل.
À ce niveau, il est qu'on حسب 0,88 fois sur 2, donc à 0,44. Y moins 1 demi. D'accord? بعديك هذه باش تولي moins, شوفوا moins, شوفوا moins, moins 16 sur y au carré. Tout ça égale à 0. باهي شو رايكم البارتي هذيا هنا نهزها دو لوتر كوتي. راني قاعد نخدم في غير جوست باش نخرج y égale combien في الحالة هذه واضح. La quantité de y que je cherche lorsque le coût total moyen il est au minimum. هذاك علاش عملت الديريفي égale 0 وانا قاعد نلوج على y égale combien. هذه هي. ترى شوف ترى شو باش تعطينا 0,44 y moins 1 demi égale à 16 sur y au carré. Entre les parenthèses, je dois الحسولة. باهي. À ce niveau, comment je vais traiter, madame? شو باش نعمل؟ علاش باش نعمل produit du moyen égale produit extrême؟ هذايا ما نقولوا égal sur 1 ولا لا؟ هيبقى نخدموا هكا واحدة واحدة. أعملوا produit des moyens égale produit des extrêmes. مثلا 16 fois 1. تولي 16 fois 1 égale 0,44 y à la puissance moins 1 demi fois y au carré. هاكا لميت les y بعد بعضهم. Juste أنا زدت 1 في الكوسيون معناها ما فماش 1 ما هو عبارة فما 1. Et ici, on va continuer avec 16 sur 0,44. هاكا باش نهزو 16 نقسم على 0,44 ويقعدوا لي les y كهو تو في الحالة هذية. Donc y à la puissance moins 1 demi plus 2. معناها باش نخدم أنا moins 1 demi plus 2. Juste تحطهم au même dénominateur l'exposant avec شنو يولي لي؟ يولي لي moins 1 demi plus 4 sur 2. هاك عطيتكم الديتاي. يعني تولي لك بالنسبة لك هذا 4 moins 1 هاي 3 هاي 3 demi. داكوغ. عبارة أنا إذا نحسب بالكالكولاتريس توا 16 sur 0,44 قداش باش تجيني؟ دونك باش نلقاها 36,36. باهي جوست احسبها. Égal à quoi? Égal à y à la puissance 3 demi. وانا جو شيرش y باش قلت لكم نحب على y égal combien هذا كله باش نخرج y. ديما الاكسبوزون كيف يقلقك اعمل لاستيس اللي علمتها لكم. دونك l'inverse à gauche et à droite ما تنساش. Et tu auras quoi? Tu auras y égale خاطر نعمل multiplication نلقاها 1 في l'exposant. Donc voilà presque fini. تحب تحسبها ولا تخليها 36,36 à la puissance 2 tiers. Voilà notre résultat. Si tu veux le calculer, la réatique exactement 10,97 اللي هي presque égale à 11. D'accord? Voilà notre y. Et à ce niveau, on arrache la quantité de y. Donc, nous, on chose quel est le niveau de production en courte période. هاني خرجناه. Quel est alors le volume de L employé? La question C, je vous m'arrive l'énoncé, faire deux parties. La première partie, quelle est la quantité de Y? La voilà, c'est bien fait. Ah, il y a Y interne, Y égale. وقت اللي الكود توتال موان إيجال au minimum عملنا له ديريفي وقيلها إيجال زيرو مشينا واحدة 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 فوالا هاكا ليتاب وحاولنا نخرجوا إكراك. دونك لا كلي كلها إذا فهمت كلمة مينيموم راهو الديريفي نتاع الكود توتال موان إيجال زيرو. فهمتها؟ اخدم الديريفي كيما علمتك وحطها إيجال زيرو وواحدة واحدة خرج لها إكراك. À partir de d'ici, on va chercher L. أنا شو نعرف أنا à court terme؟ مش نعرف من الأول بالكل. ها نرجع بكم من الأول بالكل. خاطر فما حاجة من الأول خرجناها. شوفوا معايا en bleu شفتوها؟ هذه أول fonction de production à court terme خرجنا L. L égale à quoi? Y sur 8 à la puissance 3 demi. هكا ولا لا؟ وتوا هو قال لي en déduire L. le volume de L juste عوض Y بالفالور اللي لقيناها ونحسبوها. واضح شو باش نعمل توا؟ دونك ما تضيعوش كي نقلكم déduire L في الكورت تيرم. أرجع الأول L خرجتها من الأول بالكل et remplace la valeur de Y. C'est ce qu'on va faire maintenant. Donc ça sera, on sait que L égale déjà Y sur 8, le tout à la puissance 3 demi. Et ça donne alors Y متاعنا هذه هي la valeur نتاعها. d'accord. إما بال 97 ولا بال 11 الزوز باش يعطيونا la valeur donc 1,6
هذه هي la quantité donc de notre travail. Et voilà, c'est fini la première partie de cet exercice. C'est fini la première partie de cet exercice à court terme. Voilà comment on traite à court terme. La base كلها مربوطة بك K égale une constante. عوضناها في ال Y ولات عندنا une fonction à court terme وخرجنا منها L وصلحت لنا في الآخر. إن شاء الله واضحة الصورة. إن شاء الله ما زربتش معاكم. Donc, حاولوا نواصلوا مع بعضنا خليكم فايقين ومركزين très attentifs في deuxième partie et c'est la dernière partie de notre examen. L'exercice 2, maintenant, on est en longue période. معناها on est à long terme. وديما رانا نخدموا في الاكزامان يا يبدا لك باللون تيرم بعد يقول لك وليد اكور تيرم ولا العكس مادام مربوطه ببعضها لا هذيك الحاجه الباهيه ما ايش معناها انت اذا كان ما قدرتش روحك في الكور تيرم راك تنجم تخدم لون تيرم وحده لي زيكواسيون مش مربوطين ببعضهم وتنجم تنجزها يلا vas-y أول حاجة يقول لي définir et donner l'équation du sentier d'expansion. Eh oui, le fameux sentier d'expansion. والله اسم عالي وهو راهو سهل ما في حد شيء. Le sentier d'expansion, c'est le lieu géométrique des combinaisons productives optimales. قلت optimales معناتها les paniers de l'équilibre. واضح شنو قلت ولا لا؟ Donc c'est un lieu géométrique des combinaisons productives optimales. À quel cas étoile ou L étoile في l'équilibre. هذا كي نربطوا les combinaisons الكل تاع l'équilibre, ça permet de minimiser le coût. Lorsque le niveau de production varie, قد ما la production varie ou les prix restent constants, هوني فما un lieu géométrique يربط toutes les combinaisons donc optimales. Mais dès ما عرفت السنتي d'expansion هو le lieu géométrique هذايا تاع tous les paniers optimal donc أنا automatique باش نخرج l'équation نتاعو je passe directement à noter le TMS حكيت شوية خاطر مش باش نكتبها définition هاكا سمعتوها ونجمو donc on gagne le temps وديريكت كل ما يقول لكم باش تحطوا كل ما يقولنا l'équation du sentier d'expansion. خممتوا باش تخدم لي la première condition d'équilibre نتاعك اللي هي تقول له à l'équilibre ونعاود نأكد راهو كل فراز تكتبها عندها بارام دونك هذه ديجا كي تكتب لك à l'équilibre le TMST L الكا بالطبيعة اللي هو نعرفوا لا فورمول نتاعو PML sur PMK هكا ولا لا Seulement à l'équilibre, le TMST est égal au rapport des prix des facteurs W sur R. Eh bien, je vais chercher mais là, la productivité marginale du travail, celle du capital, je tire le TMS, je fais cette relation d'égalité et à partir d'ici, je خرج une relation. Avec une relation, هذيك هي سنتي d'expansion. Ça, là, يا مدام هذيك هي la condition d'équilibre اللي بنستخدمها, d'accord? يلا نخدموا بعضنا. Eh ben, la productivité marginale du travail, c'est la dérivée de Y par rapport au travail. Avec, نفكركم أنا الفونكسيون تاعنا Y هي 4 K à la puissance 1 tiers, L à la puissance 2 tiers. On va dériver maintenant par rapport à L. يلا نتبع مع بعضنا ونثبتوا ديما fonction c'est une multiplication ou la addition. C'est clair, il y a une multiplication, donc elle est attachée à 4K 1 tiers fois 2 tiers, L à la puissance 2 tiers moins 1, معناها moins 1 tiers. J'améliore le résultat, ديما نحط les chiffres مع بعضها. 4 fois 2 sur 3 تعطينا 8 tiers, K à la puissance 1 tiers, L à la puissance moins 1 tiers. Voilà notre premier résultat. On passe à déterminer la productivité marginale du capital. Donc, toujours écrivez la formule ما تنساوش الفورمule راهي على 0,25 ما تحقروهاش j'insiste et je dérive par rapport à K وين K شوفوا معايا هاي K لهنا voilà donc j'aurai alors 4 ما ننساش هيك ال L انا ديما هكا نقول لهم اكتبوا L à la puissance 2 tiers وبعد تلهي بها K à la puissance 1 tiers la dérivée هي 1 tiers K à la puissance 1 tiers moins 1 معناها moins 2 tiers ديما الباز نتاعنا كإكس على بسنس ان هذيك هي نفس الفورمule. Ça donne, je ramasse les chiffres. Par la suite, j'écris les lettres
يدي معلش ليه نكتب الكا قبل ونبدأ منظم في مخي ومنظم في كتيبتي بقدرة ربي ما نعمل حتى غلطة وما نزربش. Voilà donc pour ce moment, on a celle-ci, on a celle-ci, voilà les productivités marginales des deux facteurs. On va déduire ensemble notre TMST. D'accord? Le TMST, وعلاش اسمه TMST يا مدام؟ على خاطر انا مع البرودكتور يولي اسمه taux marginal de substitution et que T هذيك هي technique. D'accord? Donc juste ça sera alors. يلا. Je copie انا تو au numérateur le PML على le PMK. Je copie soigneusement les résultats K à la puissance 1 tiers et à la puissance moins 1 tiers. يفضلكم ما تبداوش تزربوا وكي تبدا تزرب ما تنقلش كوريكتومون لي ريزولتا معناها تلقى روحك سيني موا ما حطيتوش في بلاصتو. جو كومونس افيك لي شيفر اللي هما لي كوسيون هذم 8 sur 3 fois 3 sur 4. هذه هي العمليه اللي نعملوها. شفتوا الكوسيون on va l'inverser. هاكا fait 3 sur 4. Par la suite on va jouer نلعبوا اللعبه نتاع لي زيكسبوزون. اللي عنده exposant positif كيما هذا يقعد في بلاصتو. اللي عنده exposant négatif il va changer de place tout en changeant de signe. واضحة اللعبة؟ يلا on va jouer. donc هوني نحيو ستريس ونلعبوا شوية. K à la puissance 1 tiers voilà. باش نطلع على صاحبتها K à la puissance. شفتوا اللوطة هي مو اللوطة موان 2 tiers كي تطلع للنيميراتور سامحوني تولي 2 tiers. باهي شنو عندنا في الدينيميراتور؟ عندنا L à la puissance 2 tiers. هاتو نجيبوا لها صاحبتها الأخرى L à la puissance في عوض موان 1 tiers تولي 1 tiers. هكا هاو presque fini. J'observe فماشي simplification في les chiffres فما 3 3 فما ال 8 وال 4 وتقعد لنا un joli 2. يلا نكتبوها المزيان هذيك 2 ونواصلوا. 4 تتعاود et ben je fais l'addition de quoi des exposants. تقعد K sur L نخاطر 1 tiers plus 2 tiers هي 3 sur 3 هي 1. واضح هذه تي ام اس تي. هذه تي ام اس تي خرج من كال ال et ben seulement à l'équilibre il est égal à quoi? Il est égal au rapport des prix. Donc, seulement à l'équilibre, le TMST égale donc W sur R. Et j'écris W sur R. وهوني je remplace W نعرف قداش في l'énoncé هو 20 والR نعرف je connais c'est 2 donc ça donne un joli 10. Ben, la relation هذه c'est presque fini. نعاودو نكتبوها مزيانة هوني 2K sur L égale à 10. Juste أعمل أنت produit des moyens égale produit des extrêmes وإلا من غير حتى ما تعملها تخرج لك 2K égale 10L. تخرج لنا شنو مدام؟ تخرج الكا. كان خرجت الكا هذيك هي راهي سونتي ديكسبانسيون. واضح؟ Donc TMST égale rapport des prix et on cherche K. Voilà, K égale 10 sur 2 fois L. واضح هكا جبت 2 لهوني. Donc ça donne K égale 5L. Et notre sentier d'expansion, il est là. Voilà donc l'équation, l'équation du sentier d'expansion. قلت لكم شي راهو الاسم عالي وهو راهو جست كانك تخدم في ليكيليبر وتخرج في الكونديسيون الاولانيه تاع تي ام اس تي قال رابور دي بري هي. يلا نواصلوا هذه بوتيتا ومع بعضنا نواصلوا et on continue avec petit b. Quelle est la fonction du coût total de longue période? باهي بكري كتبنا la fonction du coût total à court terme. توا à long terme فوالا نوريكم كيفاش نعملوها. À long terme راهو الكا ما عادش يقال 8 نسووها ريتو كا يقال 8 لا احنا توا في اكزرسيس دوزيام بارتي ما عادش الكا ماهيش 8 كا فاريابل والال فاريابل. Donc tu vas faire quoi? Tu vas noter le coût total. Donc on va déterminer le coût total à long terme. Ben, انا نعرف اللي هو c'est égal à RK plus WL. ايه وشو نعرف اخر انا عارف avec Y في اللون terme هي راهي 4 K 1 tiers L 2 tiers. OK.
Le sentier d'expansion اللي عملناه توا باش يصلح لنا ولا لا؟ Bien sûr. شفتوا لي en jaune هذيك هي la clé. K égale 5L. عندي relation entre K et L ولا لا؟ هذيك on va l'utiliser maintenant avec K égale 5L. Voilà. Donc on a ces deux parties. هذوما باش يكونوا la clé. Comment? On va juste tout d'abord déterminer l'expression de L. On va remplacer K dans Y. Je remplace K dans Y. نعاودو نكتبو Y اللي هي 4 شنو مش 4K على puissance entière هكا ولا لا؟ والكا شكون؟ مش هي 5L. هاي نعاودو نكتبو Y توا في عوض نحط K. احنا في اللوتر بارتي اللي هي اكورتير مش عملنا K حطيناها ايجالا 8. توا انا منعرفش الفالور نتاعها اما نعرف اللي هي عندها ريلاسيون طلعتها توا من السونتي ديكسبانسيون اللي هي 5L. هاي مالا نرجع انا لي et je vais remplacer K par 5L. Tout ça, avec un K à la puissance 1 tiers. Et je continue fois L à la puissance 2 tiers. Elle est la fonction de production. Donc celle-ci, c'est K. Et c'est pas fini, donc on va essayer de tirer. Ok, je vais maintenant l'exposant 1 tiers. Surtout, on va l'appliquer, le 5 ou le L. Donc 4 fois 5 à la puissance 1 tiers. L à la puissance 1 tiers. فإيه à la puissance 2 tiers. برشا des étudiants ينساو ما يعطيوش l'exposant un tiers le 5. هذاك علاش البارونتيز مهمة برشا. Donc c'est très important de bien noter. Alors j'ai remplacé K dans Y avec cette forme. J'ai appliqué les exposants aux deux parties et je continue. Ça donne Y égale. Donc pour le moment on a 4 fois 5 à la puissance 1 tiers. Allez, côté chiffre. Le L se répète, comme vous voyez. L à la puissance 1 tiers fois L à la puissance 2 tiers. Je tourne comme 2 L. Et je tape un seul L. Et je fais normalement l'addition 1 tiers plus 2 tiers. Ça donne 3 sur 3. Ça donne 1. هاك شغلها L كهو. هذه شو تسمى هذه؟ هذه تسمى notre fonction de production qui dépend seulement de L à long terme. Et à partir d'ici, من هون باش نخرجوا L. Donc, on va essayer de tirer L. D'accord? L égale combien? On continue ensemble. Donc, ديما عوض الكا في Y. باهي الكا اللي هي خرجتها من السنتي ديكسبانسيون وما كا Y حاول تخرج لنا L. هذه هي الحكاية. Donc, L sera Y sur bien sûr إذا كان نحبوا نحسبوها نحن 5 على puissance 1 tiers fois 4 تكون خير ما نقعدوش نحوسوا ديما بالشيفر هذا تطلع 6,839. D'accord? Et c'est fini. Voilà notre donc L. Donc celle-ci sera notre L. La voilà. Mais concernant K, هذه L en fonction de Y. نرجعوا للك. الك نتاعنا égale à 5L. هكا ولا لا؟ 5L. معناها K égale 5 وبالنسبة لنا L احنا on va le remplacer par ça. D'accord? هيك. Change-toi l'étoilé. 5 fois L fois Y sur 6,839. Autrement dit, شنو نحب نقول لكم؟ نحب نقول لكم باش نخرجوا L en fonction de Y ونخرجوا K en fonction de Y وبعد نرجع للكود توتال وجو remplace. إن شاء الله فهمتوا ديمارش. دونك احنا هذا كله عملناه كيفاه؟ كتبنا à court terme plutôt à long terme Y راهي كالعادة 4K 1 tiers L 2 tiers. ما تفكرنا اللي مازلنا كي خرجنا une relation entre K et L بسنتي d'expansion. Donc tu remplaces K بالvaleur 5L 1 tiers واحدة واحدة تولي لك عندك Y en fonction de L كهو شفتوا ما عادش ثم حتى K تخرج لك ال L هذيك من Y كهو وليت عندك L qui dépend du Y ونرجعوا للكا ما نعرفها هي 5L. يلا نعمل 5 فوا ال L متاعنا هيك وبها هي توا باش نمشي للكو توتال. D'accord? Donc, نجمو حتى نحسبوها إذا كنت تحبوا 5 fois L هذه نجمو بلوتو نحطوها مثلا 5 sur 0 6,33 تطلع لنا 0,73 Y. أنا جست حسبتها كال 5 وكل هذوك ما في الكالكولاتريس. هاي تخرجنا ريلاسيون مزيانة حتى نحنا نكتبوها هوني K égale 0,73 fois Y.
et ça sera notre cas. هذا الكل حضرنا le terrain pour déterminer le coût total اللي هو R K plus W L. هاو ال K وهاي ال L. شفتوا الفكرة à long terme هكا تخدموا. هاي إن شاء الله واضحة الصورة. Et ensemble, on va remplacer. On a R égale combien? Et je connais W égale combien? Par exemple, R égale à 2, d'accord? Ou le K, مش تو بالك قلنا هيك 0,73 fois Y. هذه أول partie. Plus, je remplace W et 20, ou L et Y sur 6, 8, 39. Et voilà. Donc, j'ai remplacé avec le K ou le L متاعنا هذا. Voilà. بهذا الكل هذه الكا وهذه ال اللي بزدنا كي خرجناهم. شنو لوبجيكتيف؟ لو كو توتال نحبو انا اون فونكسيون دو ايغريك. هذه هي الحكايه الكل. دونك خرجناهم و سي با فيني. اون فا اميليوري نوتر ريزولتا جوست بالكالكولاتريس نعاودو نحسبو. نلقاو باغ اكزومبل 2 fois 0,73 fois y ça donne 1, normalement 46, hein, d'accord, هذه y. كي نعمل 20 fois 20 sur plutôt تتتي هذوما يطلعوا خلينا نثبتوا معاكم باش ما نعطيوش الشيفر غلط. donc bien sûr fois y et ben تتتي ça donne 2,92 مدام سميرة. donc هوني تعطيكم لي شيفر بعد ما حسبتهم به. إيكغيك مدام وإيكغيك شو نخليوها؟ بيان سور كو نو. هي الحكاية الكل معنا قعدنا نبسطوا في الحسابات باش في الآخر نقولوا 1,46 بلس 2,92 كان نحسبوهم تلقاهم 4,38 Y. Et voilà, notre coût total, c'est fini. On a répondu donc à la question. Le coût total à long terme, هذه هي petit b. صحيح شدت شوية الوقت أما راهو إذا كان فهمت البرانسيب بحاول الله تنجح فيها ماهيش صعيبة. دونك الكو توتال ار كا بلس دبليو ال حاول كا حطها en fonction du y والال en fonction du y وبحاول الله تنجح فيها وتجيبها سهلة ومنظمة. On passe, on passe à faire, donc à établir, petit c, l'expression du coût moyen et du coût marginal. Donc, petit c, إذا كان عندي أنا لو كو توتال راح لي سي معناتها أمورك واضحة. بيسكو هو طالب مني لو كو مويان. لو كو مويان هو لو كو توتال سور إيكغيك نيسبا يلا هو 4,38 هذه إيكغيك بكله سور إيكغيك سي سا. دونك سا ريست 4,38 هذا لو كو مويان. بالنسبة للأوتر بارتي لو كو مارجينال c'est la dérivée du coût total par rapport à Y. فهمتوا علاش احنا لازمنا نعمل الكو توتال en fonction de Y. donc باش نجمو نخدمو les valeurs هذوما كي يطلبهم مني. et ben si je dérive شوفوا مليح 4,38 fois Y. si je vais dériver le coût total par rapport à Y باش نلقاها égal à 4,38. ديما dérivé كي تبدا multiplication تغزل le coefficient اللي هو multiplié ليه. Eh bien, qu'est-ce que je remarque à ce niveau? Je remarque que le coût moyen أيوة, égale le coût marginal. هذه أول remarque أنت باش تشوفها. Bien sûr, à long terme. Et dans ce cas, on dit que la droite du coût moyen, à long terme, c'est une droite horizontale. علاش خاطر هوني في الكا هذا les rendements d'échelle sont constants. هذيك هي donc الكومنتير اللي طلبوا خاطر قال لي commenter les formes de ces courbes. On ne va pas présenter, on va juste commenter lorsque le coût moyen égale le coût marginal. Dans ce cas, on dit cette belle phrase. يعطيكم الصحة تبعتوني إياها باش نكتب على الفراز هذه وإن شاء الله كلكم فهمتوا تبعتوا. donc à long terme, voilà, le coût moyen égale le coût marginal. Eh bien, tout simplement, la droite est une donc droite comment? Horizontale. هذه هي bien sûr l'interprétation علاش الخاطر les rendements d'échelle في الكا هذا sont comment? sont constants. واضح إن شاء الله. واضحة الفكرة واضحة الصورة إن شاء الله. تبعتونا واستفدتوا. donc هذايا c'est un cadeau vraiment un examen
un examen type. On a répondu à toutes les questions, que ce soit du cours, que ce soit les astuces du consommateur, l'équilibre, la CCR, les courbes d'indifférence, les élasticités, نعاودو نقول ارجعوا شوفوا les élasticités الكل اللي عملناهم une fiche qui résume tout. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، ربي ينجحكم، ربي يوفقكم. كانت معكم مدام سميرة بقراعة، نتمنى لكم كل التوفيق والنجاح، وإن شاء الله يا ربي في مكان خير في العام هذايا للناس الكل. Merci bien, merci beaucoup. وعلى خير، bonne soirée et bonne chance. Au revoir.